oikein asti risteykseen asti. Ja sinne 90. Ja siitä lähtee loivaa vasenta. Ja loivaa oikeeta. No vähän kääntää ihan tätä ajamalla. Oi, samanlainen vase. Laita vähän. Ja sitten taas pikkusen oikeeta, ei paha. Vasen vähän kääntää ja heti sitten jatkaa. Ja siitä oikeita menee. Vähän kääntää ja sitten menee loivaa vasenta. Ja siitä vielä menee vähän oikeita. Ja jatkaa oikeita näköjään. Sinne vaan menee, pikkusen keventää tosta. Ja samanlainen oikee tosta. Pikkusen käänteeksi. Ja vähän oikeeta. Ja vasenta pikkusen. Ja sitten etuviisto oikee, ei mitään ihmeellistä. Ja oikeeta sinne loivana. Ja vasenta. Ja oikeeta vähän enemmän. Vähän kääntää. Aha, tolppa. Ja vasen kääntää samalla lailla. Hyvä. Ja oikein. Hyvä. Ja sitten huomio ja nyppi plus oikein tuolta. No, näin tuonne. Vähän erikoin. Ja sitten oikeeta. Ja vasen ylös aika tiukan näköinen. Hyvä. Ja oikeeta taas. Ja nypyntä ja oikeeta. Ja vasen vähän loivemman näköinen tukkipino ennen. Sinne jatkaa vaan. Hyvä. Ja oikeeta. Ja pikkusen vasenta linjavika. Ja oikee, ja vasen. Ja vasenta kääntää vähän lisää ja oikeeta jatkaa samanlaisena. Vai pikkusen tiukempi. Oi, hyvä. Ja nypyltä loivaa oikeeta. Ja vasen alas. Sinne vaan. Ja vasenta jatkaa nypyltä ja sitten heti oikee. Ja oikeita vielä ja vasenta kääntää. Sinne vaan. Ja oikeita samanlaista jatkaa. Ja vasenta taas. Ja loivana oikeena menee. Ja nyppy ja loiva oikein täytenä. Ja sitten oikeita vähän keventää. Ja tuolta lähtisin oikeelle minä. Ja vasen kääntää. Ja vasen samanlainen alas. Kääntää kääntöä. Ja oikee taas kääntyy. Ja pikkusen oikeita linjan voi hämätä ja vasenta kääntää. Ja oikeita taas. Ja pikkusen tokataan vasemmalle ja sit jatkuu oikeeta jonkun verran. Vasenta. Ja vasen ja sitten oikee taas tonne linjalle. Joo, ja oikeeta jatkaa. Noin. Ja vasenta ja sitten taas heti nypyltä oikeeta loivana. Eihän se mikään loiva ollut. Ja vasen tosta taas. Ja jatkuu vasenta. Ja jatkuu oikeeta. Ja tosta oikee. Ja vasenta kääntää. Kääntää. Ja
liike. Ahasta on. Ja vasen siitä. Kääntymä jatkuu ja aukeaa. Ja oikea. Ja vähän loivempi vasen. Ja sitten kääntää taas reilusti vasenta. Muistaakseni vituut. Tiukka oikea. Ja vasen ja oikea ylös. Noin. Ja sitten tullaan takapiikki oikea. Vähän vasenta vielä ja sitten takapiikki. Ja sit kääntää taas. Ja vähän loivempana mennään sitten. Ja sitten pikkusen kääntää vasenta, mutta ei oo paha. Vähän kääntää lisää. Ja oikee lonkka, siitä kääntääkin, nyt keventääkin. Ja vasenta sinne vaan. Ja nyppyjä oikeita pitkänä lähtee. Ja vasen ja oikea ja vasen taas saattaa keventää. Ja vasen ja oikeeta taas nypyn jälkeen. Sinne vaan. Ja vasen ylös. Ja kääntää. Ja sitten taas lähtee loivaa oikeeta menemään. Ja sitten tosta vähän oikeeta ja suoraksi ja vasen tästä loivana. Ja vähän oikeeta. Ja vasenta. Ja loivaa oikeeta menee. Ja kääntää vähän. Vielä kääntää. Ja vasenta menee siitä. Ja oikee. Ja vielä oikeeta. Tostakin lisää vielä oikeeta. Loivana. Sitten tuolta vasen saattaa olla tiukka. Tosta kääntää. Tosta kääntää paljon. Sinne vaan. Hyvä. Ja oikeeta. Ja vasenta taas. Ja sitten loivaa vasenta. Vähän kääntää siitä. Sinne vaan loivana menee vedolla. Vielä menee ja vähän kääntää lisää siitä. Oi, ja sitten loivana maalle. Kato, kääntikö lippujen jälkeen vielä. Taitaa kääntyä. Vittu. 8.13.4. Saatana mitä pumppaamista. Ei, mutta oli ihan hyviä, kun oli pikku.